Tin Deic Douh 21. I^sakc cuotv seix. Ziouv ziux ninh gorngv nyei waac korv-lienh Saalaa, yaac ei ninh laengz nyei waac zoux. Apc^laa^ham hnyangx-jeiv gox wuov zanc, Saalaa maaih gu'nguaaz, yungz duqv dauh dorn bun Apc^laa^ham doix nzengc Tin-Hungh laengz nyei ziangh hoc. Saalaa yungz bun ninh wuov dauh dorn, Apc^laa^ham cuotv mbuox heuc I^sakc. Yiem I^sakc cuotv seix taux da'betv hnoi wuov hnoi, Apc^laa^ham ei Tin-Hungh hatc nyei waac tengx I^sakc jiex gaatv nyei leiz. Ninh nyei dorn, I^sakc, cuotv seix wuov zanc Apc^laa^ham duqv 100 hnyangx. Saalaa gorngv, Tin-Hungh bun yie kuh jatv. Haaix dauh haiz yaac oix kuh jatv. Ninh aengx gorngv, Haaix dauh gaamv gorngv mbuox Apc^laa^ham, Saalaa haih maaih gu'nguaaz hopv nyorx? Apc^laa^ham gox haic aqv. Mv baac yie yungz duqv dauh dorn bun ninh mi'aqv. Haagaa caux I^saa^maa^en zuqc zunc biaux. Wuov dauh dorn hlo deix aqv. Taux guangc nyorx nyei hnoi, Apc^laa^ham mbenc nyanc mbenc hopv hlo nyei houc ninh nyei dorn guangc nyorx. Mv baac Saalaa buatc I^yipv Mienh, Haagaa yungz bun Apc^laa^ham wuov dauh dorn, I^saa^maa^en, jatv I^sakc. Saalaa ziouc gorngv mbuox Apc^laa^ham, Zunc naaiv dauh nouh beiz mbuo i dorn-maac cuotv maah! Weic zuqc naaiv dauh nouh beiz nyei dorn maiv haih caux yie nyei dorn, I^sakc, juangc jaa-dingh nzipc. Apc^laa^ham weic ninh nyei dorn nzauh haic. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Meih maiv dungx laaix naaiv dauh dorn caux naaiv dauh nouh beiz nzauh oc. Saalaa oix meih hnangv haaix nor zoux, gunv ei jienv zoux aqv. Weic zuqc meih nyei hoz doic zeiv-fun oix yiem I^sakc daaih. Nouh beiz nyei dorn yie yaac oix bun ninh benx yietc fingx, weic zuqc ninh benx meih nyei cien dorn. Da'nyeic ndorm nziouv nyei, Apc^laa^ham jiez sin daaih, zorqv deix njuov caux yietc ndopv-mbuoqc wuom bun Haagaa buix jienv, ziouc bun ninh dorh jienv wuov dauh dorn cuotv biauv mingh mi'aqv. Haagaa ziouc leih wuov norm dorngx mingh taux Mbe^e^qe^mbaa Deic-Bung-Huaang. Jiex naaiv jiex wuov nyei, mingh gau ndopv-mbuoqc nyei wuom nzengc mi'aqv. Haagaa ziouc bun ninh nyei dorn bueix jienv ndiangx-dorn-fomv ga'ndiev. Ninh ganh aeqv, mingh lorz dorngx zueiz jienv leih ninh nyei dorn ndongc buonv yietc nzitv forng nyei dorngx, weic zuqc ninh gorngv, Yie maiv oix mangc jienv yie nyei dorn daic. Ninh ziouc yiem wuov nyiemv. Tin-Hungh haiz naaiv dauh dorn nyiemv. Tin-Hungh nyei fin-mienh yiem gu'nguaaic lungh heuc, Haagaa aac, meih weic haaix diuc ndongc naaic nzauh? Maiv dungx gamh nziex oc. Naaiv dauh dorn bueix jienv wuov ndau nyiemv, Tin-Hungh haiz mi'aqv. Jiez sin mingh hlorpv ninh daaih, nanv jienv buoz, weic zuqc yie oix bun ninh benx yietc guoqv hlo nyei. Gorngv liuz, Tin-Hungh bun Haagaa buatc norm wuom-kuotv. Haagaa ziouc mingh zaangh wuom buangv ndopv-mbuoqc bun ninh nyei dorn hopv. Tin-Hungh caux wuov dauh dorn yiem, ninh hlo daaih yiem deic-bung-huaang aengx benx dauh buonv orv henv nyei mienh. Ninh yiem Baalaan Deic-Bung-Huaang. Ninh nyei maa mingh gorngv dauh I^yipv Sieqv bun ninh longc zoux auv. Apc^laa^ham caux Aa^mbi^me^lekv liepc ngaengc waac. Dongh wuov zanc Aa^mbi^me^lekv Hungh caux jienv ninh nyei domh baeng-bieiv, Fi^ko, gorngv mbuox Apc^laa^ham, Maiv gunv meih zoux haaix nyungc, Tin-Hungh caux meih yiem. Meih oix zuqc yiem naaiv ziangv jienv Tin-Hungh laengz. Meih maiv zoux haaix nyungc dorngc yie fai yie nyei dorn-jueiv fun-faqv. Yie hnangv haaix nor zoux longx bun meih, meih yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux longx bun yie caux meih ih zanc yiem jienv naaiv nyei deic-bung. Apc^laa^ham gorngv, Yie ziangh jienv Tin-Hungh laengz aqv. Apc^laa^ham yaac guaix Aa^mbi^me^lekv nyei bou mbuo nzaeng wuov norm wuom-kuotv bun Aa^mbi^me^lekv muangx. Aa^mbi^me^lekv gorngv, Yie maiv hiuv duqv haaix dauh hnangv naaiv nor zoux. Meih liemh maiv mbuox yie, ih zanc cingx daaih haiz meih gorngv. Apc^laa^ham ziouc dorh ngongh caux ba'gi yungh daaih bun Aa^mbi^me^lekv. Ninh mbuo i dauh yaac liepc jiex ngaengc waac. Apc^laa^ham yiem ninh nyei ba'gi yungh guanh ginv cuotv siec dauh ba'gi yungh zeic dorn bun nqoi dorngx yiem. Aa^mbi^me^lekv naaic gaax ninh, Meih ginv cuotv naaiv deix siec dauh ba'gi yungh zeic dorn ganh ca'lengc an maaih haaix nyungc eix leiz? Apc^laa^ham dau, Yie tov meih longc naaiv deix siec dauh ba'gi yungh zeic dorn weic zoux zorng-zengx bun cing se dongh yie wetv naaiv norm wuom-kuotv. Wuov norm dorngx ninh mbuo ziouc cuotv mbuox heuc Mbe^e^qe^mbaa, weic zuqc ninh mbuo i dauh yiem wuov lomh nzoih liepc jiex ngaengc waac. Yiem Mbe^e^qe^mbaa liepc liuz ngaengc waac, Aa^mbi^me^lekv caux ninh nyei domh baeng-bieiv, Fi^ko, nzuonx Fi^li^saa^die Deic-Bung. Apc^laa^ham yiem wuov Mbe^e^qe^mbaa zuangx zungh linh liuz ndiangx, aengx yiem wuov gorngv cuotv Ziouv nyei mbuox zaangc Ziouv, dongh yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh. Apc^laa^ham corc yiem wuov Fi^li^saa^die Deic-Bung lauh nyei.